social pension sa Banuan kan Buhi Camarines Sur sa indigent senior citizen uminabot sa 1,761,000 de pesos. Mga residentes kan Lourdes Yang sa Banuan kan Nabwa Camarines Sur hadit sa kamugtakan kan nakaistar sa Irarom kan Tulay. 10 pulis na akusado sa paggadan duman sa Cainta Rizal nagsurindir sa PNP Bicol. Libmanan Camarines Sur Mayoralty Aspirant Jess Camara si Vice Presidente Lini Robredo ang ikakampanya asinman susuportaran na kandidato sa pagka-presidente. Mga piggansilyong burak nagibo sa okan sa Romana Bicolana, patok nga mana panregalo kada may okasyon. Pagdamay asin tabang kan PNP Bicol, pinagribayan nin mahamis na lalawgon asin pasasalamat kan mga residente duman sa Camarines Norte. Nagkakapirang pribadong institusyon sa syudad kan Naga na nag-aataman sa mga nagtitios na individual arog na sanak kan mga ulilang lubos. Mga may edad, mga PWDs, pinag-ayudahan man kan syudad arog kan pagkakan asin man mga bulong. Iba pang headlines kita kan sa tuyang mga bareta. Nagkakaperang opisyal DOH pinaglalauman na maatindir sa pagpuon kan 5 hasta 11 anyos na vaccination rollout duman sa syudad kan Naga. Sarong drug personality dakop sa pinagkondusir na drug buy-bust operation duman sa Banwaan kan Bumbon, Camarines Sur. Droga, badil, asin man na patarum nabawi sa sarong tulak sa Banwaan kan Calabanga, Camarines Sur. Mga resort na mayo pang DOT accreditation sa Banwaan kan Siroma, Camarines Sur, pinagirumduman kan MDRRMO. Lalaking may kasong murder na nagtago sa tagong lugar duman sa Banwaan kan Siroma, Camarines Sur, arestado. Problema sa insurhensya, sentro kan Nagin Urulay sa Information Awareness Drive kan Philippine Army sa mga estudyante. Caretaker kan sarong resort duman sa Banwaan kan Mercedes pinagdukot asin ipinaglunad sa puting ban PNP tulos na naglansar nin hot pursuit operation. MHO Mercedes liwat na masagibo nin COVID-19 vaccination ngunyan na aldaw. Headlines man kita kan mga barata sa lado nasyonal. Iban sa sari-sari store, pakarhayon mo na authorized access sabi man kan Senatorial Vault. Yan po ang nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga barata. Sa Radyo Ronda News Watch Afternoon Edition. Ngunyan sa detalyes na kita kan sa tuyang mga bareta sa lado lokal. Uminabot sa 1,761,000 de pesos ang ipinanaong ayuda sa 1,174 na
indigent senior citizens kan Banuan kan buhi Camarines Sur. Ngunya na taon, quarterly na ang pinagigibong pananao, asin man ang lambang benepisyaryo makakaresibi nin 1,500 para man sa enot na quarter puon Enero hasta bulan kan Marso. Ang social pension saro sa mga programa na ipapautob kan Department of Social Welfare and Development na ang katuyuhan mabawasan ang labilabing kapagtiusan kan mga kwalipikadong senior citizens asin man makatabang sa saindang pangangaipo medikal. Kaiba man digdi, iyo ang mga indigent o nagtitios na senior citizens na mayo nin anuman na pinagriresibi na pensyon, pinagkukuahan nin income o regular na suporta kan pamilya para man sa mga pangenot nindang pangangaipuhan. Mientras tanto, naghahadit ang nagkakaperang mga residentes kan Barangay Lourdesyang sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur sa kamugtakan kan tulong persona na subuot na kaistar sa irarom kan tulay. Ini ang informasyon na ipinaabot sa saindong lingkod kan nagmamakulog, naghahadit na residentes kan sinambitan ng barangay. Kung kaya pangapudan niya to sa mga nanunungdan, urog na kipunong barangay kan Lourdesyang, bilog man na konseho, asin man ki Mayor Fernando Simbulan na inian matawanan nin tulos na aksyon asin man matabangan mientras na mayo pang nangyayaring maraot sa sinambitan ng tulong persona. Asin kon ano ang pinakamayor na misyon kan mga ini, konta nota na isipan na mag-star o magtiner sa irarom kan tulay. Iba pang detalyes kita kan na mga barata sa lado lokal. Makalihis ang tulong taon na pagtatago-tago sa mga autoridad. Voluntaryong nagsurindir sa Police Regional Office 5, PRO 5, ang 10 sa ₱21 suspect na o sa kontrobersyal na paggadan sa dating bodyguard ni Attorney Glenn Chong na si Richard Red Santillan asin si Jessamine o Minmin Kasing kan nakaaging Disyembre 10 taon 2018 duman sa Cainta Rizal tanganing atubangon ang kaso kriminal na ipinagsangat kontra sa sainda. Kan nakaaging o kan Domingo, Pebrero 20, kaining presenting taon, alas 10:30 nin pagkaaga sa Terminal Road 2 kan Barangay Bitano sa syudad kan Legazpi. Inarestar asin ipinagbugtak sa kustodiya kan PRO 5 ang mga nagsururindir na akusado na sinda Police Staff Sergeant Julius S. Villadares na taga Quezon City, Police Staff Sergeant Richard J. Raagas, Police Corporal Arthur Gerard R. Agnacio, Patrolman Napoleon T. Relox, Patrolman Jordan P. Antonio, Patrolman Marvin T. Santos, asin man si Patrolman Terry Anthony Alcantara, parehas mga taga Rizal. Kaibaman sa mga nagsurindir, Yusinda Patrolman Efren D. Ariola Jr., asin Police Corporal Merwin C. Macam, residente kan Pangasinan, asin si Police Corporal Johannes In Barameda Jr. na taga Antipolo City. Ang mga sinambitan ng individual dating mga miyembro kan Highway Patrol Group kan Police Regional Office 4A. Ang mga ini dinakop sa bertud kan mandamiento di aresto na ipinagbaba kan Regional Trial Court 4th Judicial Region Branch 99 kan Antipolo City para man sa duwang bilang kan kasong murder
kana kaaging Oktubre 22 taon 2019. Sigon sa mga akusado, nagkasurondo ining magsurindir sa PRO 5 nin huli naman sa tiwala asin kumpiyansang sinda, dadangugon asin matatawanan nin patas na laban, tanganing pahimutikan ang mga aligasyon kontra sa sainda mapadapit sa krimen na sa indang kinakaatubang. Arog kan haloy na nindang kahagadan kan pamilya ni Santillan asin man kasing na hustisya pati na subot an sa inda man na pagmamawot na matawanan man sindanin patas na pagdangog tangani man na mangibabaw ang totoong mga nangyari. Mawot nindang maghiro ang kaso tanganing makuaan na katuninungan. Bako sana para sa pamilya kan mga nagadan kundi patin naman an sa indang ikakatuninong. Tulos man na pinagdara ang mga akusado sa Legazpi City Police Station para man sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Sinabi man ni Police Brigadier General Jonel C.S. Tumo, ang Regional Director kan PRO 5, an sa iyang pagpapasalamat sa indang voluntaryong pagsurindir asin tiwala sa mga kapupulisan kan Bicol. Ang PRO 5 pantay asin patas sa pagbisto sa diretsyo kan mga biktima asin man mga akusado. Pinagbutasan man ni Regional Director Istumo ang promesa na pagtabang para sa marikas na paghiro kan kaso tanganing matawanan nin tunay na liwanag asin man hustisya ang mga biktima. Mientras tanto, padagos man na nadudugangan ang mga politiko digdi sa probinsya kan Camarines Sur na nagsusuporta sa kandidatura ni Vice Presidente Leni Rona Robredo na napapalaban na pagka-presidente kan nasyon. Silibmanan, Camarines Sur Mayoralty Aspirant Jess Camara, ipinahayag niya na sa isip asin man sa puso suportado niya ang laban ngunyan ni Robredo. Tinawan indo ni Camara na kan 2016 election dahil ninda pinagpabayaan si Vice Presidente Leni Robredo sa laban bilang Vice Presidente. Dugang pa man kanaga-aspiranting alkalde na mayo nin madamay sa kapwa Bicolano kundi ang kaparehas man na Bicolano asin nahihiling niya subuot na si Robredo ang may kapas na maging leader kan nasyon. Si Camara anyaon man sa lindung kan Timuan Kamsur na linyada kan kampo kan mga Villapuerte. Paabutan ko nin maray na hapon an sa tuyang mga masusugid na mga parantabay. Si Mary Jane Manzano dyan sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur, si Madam Nineta Losenya, asin man si Jiminay Prestado Bonggai Salva duman sa Cainta Rizal with BB Blue. Detalyes paman giraray kita kan mga barata sa lado lokal. Ipinag-istorya kan sarumana Bicolana Krokit artist haliban sa syudad kan Naga an sa iyang mga pinaggansilyong burak na sigon sa iya nagpunsa na bilang libangan o hobby. Alagad ngunyan patok naman sa mga tawong naghahanap nin pang regalo kada may okasyon. Sigon ki Giana o Johnny Almilor, nagpuon sana an sa iyang hilig sa paggagansilyo kan minsan sarong kabarkadaan na sabi sa iya man na interes sa paggibo kan sinambitan ng crap. Aminado si Johnny na dainagin madali an sa iyang pag-aadal na makanood na maggansilyo. Asin katunayan subuot ang pagdadalan kan tutorial sa YouTube an sa iyang nagin katabang. Taon 2021 kan naisip niya na regalo sa kumplianyo kan sa iyang ina an croqueted sunflower asin makaabot ining i-post sa social media.
ignoransya nin inquiries asin man mensahe na nagpapahayag nin interest sa iya man na gibo. Sa presente, igwa ng crooked business si Johnny Consain pwedeng makapag-order kan sa iya man ng mga crooked flowers. Maray na hapon man ki Madam Rosetta Rombaon Nere. Liwat na ipinahiling kan Police Regional Office 5 an sa indama na pagdamay asin pagtaunin serbisyo sa Lambang Bicolano nin mayong pigpipiling lugar, oras asin man limitasyon matapos na magsagibo nin outreach program an mga tauhan kan Bensons Municipal Police Station kan Camarines Norte Police Provincial Office sa pagingenot ni Police Major Iba Ogueruela, Chief of Police sa direktang supervision ni Police Colonel Julius D. Guadamor, Provincial Director, kan Sabado, Pebrero 19 sa Barangay Mangkawayan, Bensons, Camarines Norte. Daipigintindi ang rayo asin kapagalan na pinagbagtas kan mga kapupulisan an sinambitan ng lugar tanganing magtaunin tabang sa abuton 200 na residente kaiba sa mga ipinanao iyo ang mga grocery packs, school supplies, assorted candies, asin man hygiene kits. Parte man kan isinagibong programa iyo ang pagtataunin karaman mapadapit sa manlain-lain na lay na ang katuyuhan maprotektaran ang diretso kan mga kababaihan asin kahubinisan na ipinag-istorya ni Police Chief Master Sergeant Janet B. Bernal, WCPD, PNCO kan sinambitan ng hipatura. Daiman may sasayuma ang kaugmahan na mahihiling sa ngimot kan mga residente mientras na isinasagibo ang aktibidad sa mga naging benepisyaryo kaini. Labi-labi man ang sa indang pagpapahayag nin udok sa buot na pagpapasalamat nin hulitad day naging rason ang lokasyon o rayo kan sa indang barangay para sinda matawanan nin tabang. Sigun pa sa mga residente mati subuot ninda ang pagmakulog asin pagdamay kan mga kapupulisan sa mas kinaanong panahon asin pagkakataon. Mientras tantong pinag-umaw man ni Police Brigadier General Jonel C. Estumo, Regional Director kan PRO 5 ang pag-iskusar asin man dedikasyon kan mga kapupulisan bako sana sa pagpapautub kan lay kundi patin naman sa pagiging na handigan kan Lambang Bicolano. Mientras tanto, may nagkakapiraman ng mga pribadong institusyon duman sa syudad kan Naga na nangangataman sa mga aking ulilang lubos, mga may edad na pinag-abandonar, asin mga persons with disability ang natatawanan man nin ayuda kan city government sa mga basic needs kan mga ini, arog na sana kan pagkakan, bulong asin mga bitamina, urog na ngunya na may pandemya. Maski limitado sana ang suporta kan lokal na gobyerno, ninhuli sa may sadiri na mana namamahala ang mga institusyon, igwa pa manin suporta sa sainda ninhuli sa mayoriya sa mga ini, mga taga-syudad man sana. Kung nagkakaigwanin mga okasyon o pagsilibrar, orog na kon Pasko asin man bagong taon, may mga programang ginigibo sa mga ini, asin kadikit man na kaugmahan. Sigon ki Jana o ki Fuljan Barosa, ang head kan City Pidaw, sinabi kay nina ang pagtabang ninda, asin suportang itinatao regular man orog na, kung may special na okasyon, kana kaaging Disyembre na nausindanin ayuda, sa mga ini katabangan iba pang opisina, arog na sana kan City Social Welfare and Development Office, Bantay Pamilya, Women and Children's Welfare sa paagikan opisina ni Consyal Elmer Baldimoro.
Mientras tanto, nangyari na ngunyan ang enot na aldaw kan pagbabakuna sa age group na 5 hasta 11 anyos na mga aki duman sa syudad kan Naga na kung sain kabali sa magiging o nagin binyo iyo an tulong darakulang malls sa syudad. Saro na digdi iyo an SM City Naga. Sinabi ni Tina Sumayaw, Media Relations Officer kan mall, may nagkakapirang opisyal asin man personahi kan Department of Health an maarabot para man hilingon ang vaccination program sa mga aki. Daina mo na pinagsambit ni Sumayaw kung sa irisay ang mga maaratindir, mga DOH official apwera sa mga city officials. May halipot man na programang gigibuhon antes ang pagpupuon kan vaccination. Syertong kauugmahan kan mga aki. May mga sorpresa sindang ipinagpreparar para man sa mga aki. Tanganing dai matakot sa bakuna, arog kan ginibo kan Bicol Medical Center na mga bistadong cartoon characters ang palibot kan bakunahan. Bigla lauman na haros 500 na mga aki ang matutudukan kan Pfizer sa saindang mall ngunyan naldaw. Mientras tanto, dakop man ang 41 anyos na lalaki duman sa San Francisco, banwaan kan Bumbon, Camarines Sur, matapos na isagibo ang Joint Drug Buy-Bust Operation kan PNP sa Bumbon Municipal Police Station asinman kan 501st Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion 5 pa. Ang suspect pinagbistong si Dante Inakay Ihagones alias Danny Boy, may agum naka-star sa Zona 7 kan Barangay San Miguel sa Magaraw, Camarines Sur. Asin kaiba sa listahan kan dati naman na nagsurindir o SLI. Nangyari ang operasyon alas 9:30 nin pagkabanggi kan Pebrero 18 sa sinambitan ng lugar. Ang sinambitan ng drug buy-bust operation, pigpanginutan ni Police Executive Master Sergeant Marlon Calubakib sa irarom kan pamamayo ni Police Captain John Michael P. Miraflor, an officer in charge. Kaiba sa mga na-recover sa operasyon, iyo ang mga minasunod. Duwang sadit na heat-sealed transparent plastic sachet na may laog nin white crystalline substance pig dududahan na shabu. Karibay kan 500 pesos na buy-bust money sa pagiman kan kooperatiba na ginibo bilang pusher buyer an asinman. Nasa posisyon pa kay ni an tulong pidaso kan sadit na silyado kan plastic sachet na may naog o may laog kan white crystalline substance o pinagtutubudan na shabu. Gabos na na-recover kinakarkulo na nagkakantidad 2,500 pesos. Asinman, may gabat na 0.76 gramo. Isinagibo ang inventaryo sa atubangan kan mga testigo. Ang sinambitan ng suspect yaw naman sa pangangataban kan hipatura kan Bumbon asin sa presenteng pigpapakarahay na ang mga dokumento para man sa pagsangat nin kaso. An hipatura kan Bumbon Municipal Police Station sa pamamayuman ni Police Captain John Michael P. Miraflor, an officer in charge, maigpit na ipinapautob ang kampanya laban sa kriminalidad, droga asin terorismo. Katabang ang lokal na gobyerno kan Bumbon sa pamamayuman ni Honorable Mayor Maria Luisa D.C. Angeles asin man sa aktibong pakikisumaro kan mga namamanwaan sa kampanyang ini. Mientras tanto, nabawi man sa sarong lalaki ang droga, badil asin balisong sa kasagsagan kan sarong buy-bust operation sa Barangay Sabang sa Banuan kan Calabanga, Camarines Sur, alauna imidyanin pagkahapon kan Biyernes, Pebrero 18.
Ang suspect, nagbisto man na si Jovert San Juan, 33 anyos, residente kan kaparehong lugar. Nakabakal ang mga operatiba nin sarong plastic sachet na may laugman nin pinagdududahan siya sa suspect. Asin sa ginibong body search, nakakuanin anumpa na plastic sachet. Nabawi man sa suspect ang sarong kalibre 38 revolver asin tulong bala. Yan na po ang naging kateripunan kan sa tuyang pagbabarata sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition.